Batua kan? Ah, ini kita cari yang banyak macam ni kan. Kursinya, Mak. Sungai Alai. Sasudah ko basiap-siap Salibutan. Basiap-siap Salibutan. Dalam batajau ko, di ma kadudukan awak? Ah, tujuan apak batajau? Banyak lah. Itulah. Kini ko kan batajau, iyo, batajau, nak, iyo. Awak mandanga dulu batajau, Iyo. Ado adiak awak di kampuang sisi. Iyo. Wayuik namo e. Ah, jadi? Lai tahu? Ah, iyo, iyo, raso tahu mah. Yo, buliah batajau model tu, tajau ko urang tradisi ndak? Iyo. Minta izin ka mamak. Ka indak ndak? Nak batajau, eh? Yang batajau Wayuik tu. Iyo, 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 iyo. Nak, nak. Yo tu, yo suntian yang mamak ndak? Iyo, iyo, pandai mudo, yo. Ko dimainan di urang kampuang ndak minta izin ka mamak, barati. Iyo. Ah, adiak-adiak awak jo biasolah ndak? Iyo, iyo. Nyo kreasi nak tu tajau doh. Nan tajau ko tradisi. Tradisi. Kreasi ko panggung festival doh. Kalau kito alek nagari, alek puleh tinggi lah, puleh lumpuah lah ndak. Kan batua yo? Iyo, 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 iyo. Jadi, salamo lah bara taun tajau ko dibuek? Anggarannyo, yo? Iyolah bara taun, bilo, di ma partamo sakali tajau ko dibuek rapek-rapek? Yo, wakatu tu ambo masih ketek, Pak. Ndak nan kini. Hah? Yo. Dulu ya? Yo, ndak tajau nan iko ko. Oh, beredar ya? Yo, bilo dibuek? Beredar kiro-kiro sekitar 2 tahun kalau. Ya, 2 tahun kalau. Nan merdeka, nan tajau merdeka. Yo, nan tajau nan awak kini. Iya, kini ya. Sekitar 2 tahun kalau. Iya. Oh, begitu, Mak. Betul itu. Ah, jadi betul lah. Sini, kan, Mak, kan, Pak. Ndak, ndak. Sebelum itu tu betul iko, Cak. Nan amak perkenalan diri amak, nan di tajau ko amak sebagai a. Namo amak dibawa ka puang amak. Oh, iya. Sebagai Pungguang Kasiak. Di Pancasila. Itu kita lamo. Jadi namo ambo Muncak Mili. Nah, ini ambo, di kampuang ambo di Ampun Tinggi. Nah, itu kan baru-baru ini ko. Iya. Sasudah ko kito tagakan pangka. Nan seni pencak silat ko namo pajan artio nan seni pencak silat ko, oh, Mak. Ya. Ha, beko ah. Seni pencak silat ko baitu judulnyo. Iyo, iyo, iyo. Ha, seni pencak silat. Kalau kito ko baraja seni pencak silat, ilatkanlah kaki urang tu ciek jo duo di seni panca. Iyo, iyo, iyo. Itu seni panca namonyo tu. Iyo. Lalu silat tu lai. Lalu lai, eh. Nan silat, eh, antaro awak jo amak. Iyo. Antaro awak jo kakak. Iyo. Kalau anayo di kakak, betul manio di awak. Iyo. Nak jan basilat. Siap. Jadi, seni panca tu, kok lagak awak, apo awak, atau strategis awak, iyo, betul, tagok, apo awak, iyo, posisi awak. Iyo. Tu seni panca namonyo. Jadi, seni panca tu, ilatnyo seni panca awak nan ciek jo duo tadi. Cukuik ngan tigo, wajib ambo. Budak jam sini? Iyo, batua. Barzuni tu mah datang patang-patang ko kamari mah. Ayo lah. Dia katokan iyolah awak lah di anu lah. Iyo. Tapi wakatu tu guru ka Kampuang Alam. Jadi, awak mangecek di Kampuang Alam, wakatu tu ado awak baduo Tuanku Iswandi. Iyo. Wakatu tu. Jadi, tu ko seni tu, dapat oke lah. Apo mah Marzuni mah, inyo nak muridnyo, iyo, mah datangnyo ka Pariaman ko. Iyo, batua. Mah tasabuik inyo bariko, ko maaf, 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 Kak. Iyo. Apo namo ko, seperti di Pariaman tu, apo namo tu? Apo namo tu, nan di Pariaman, eh? Nan di awak kan bupati, nan di ko kota, eh? Kota. Wali kota. Iyo. Wali kota maimbauannyo, iyo, iyo, wakatu tu, eh? Iyo. Mah hadirnyo tu. Iyo, batua. Tapi alhamdulillah lah. Kalau Iswandi jawab, alhamdulillah mah hadirnyo. Kakak, yo, artinyo itu bana. Weh, katonyo mahormat gurunyo itu. Apo guru, eh, apo, tu, eh, ko di Pariaman ko, apo, eh, apo ko? Oh, sia namo ko Marzuni ko. Iyo. Jadi, Kampuang Alam ko, sinan tu bantuak, eh. Jadi, alhamdulillah lah, Marzuni tadi, dan lantaran punyo manyalang guru namo tu mah. Arti bah itu manyalang guru, ko baa namo itu tu? Iyo. Jadi manjalang guru, mahormat. Mahormat guru, iyo, mahormat guru, itu. Yo, bahagia lah saso dirinyo gitu. Baitu, Mak. Iyo. Ambo perhatian sakali, kalau itu kecek Amak. Iyo. Nan mudo-mudo kini banyak di Piaman nan tamat SMA, iyo, yang tamat SMP, iyo, yang SD. Jadi, bocaliak ko di Padang Pariaman, di Kota Pariaman, sikolah garate dibuek. Iyo, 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 iyo. Silek ado, baa ko ndak silek? Iyo, iyo, sadang Marjoni dek silek nyo kenal di dunia. Alhamdulillah, iyo, iyo, betul, betul. Ko baitu, Mak. Iyo. Ayo, manuruik pandampek Mamak, silek, garate jo judo dimainan di Piaman. Iyo. Rancak tu elok. Itu sabananyo, Mak, tu seperti itu tu judo, judo, silek, garate nak. Tu Mak harus mintak, Mak. Baa tu yang manyampaiannyo, Mak, yo? Manyampaian bana tu, kurang pas, Mak. Tapi sabananyo, Mak, itu tu, ko maaf, Mak, yo. Itu tu banyak malayatkan diri, Mak. Malayatkan diri, Mak. Baa malayatkan diri, eh. Yo. Kalau main judo gini, kalau Mak nak, tu tak, tang, gitu kan. Umum 40, sajo 20 aja, Mak. Iyo, iyo. Iyo kan? Jadi baitu, Mak. Yo. Iyo. Sadangkan awak punyo budaya. Yo. Adat istiadat. Yo. Kito tagakan pangka. Adat istiadat ko kaji, suruik pulang ka lumbuang ka sarak, yo, ka agamo. Yo. Manuruik urang Minangkabau, yo, nan di Piaman Kito solo jo pangka ciek dulu, Mak. Yo. Sasudah ko, Mak. Kalau urang Kaulaan, yo, kapado, yo. Yo. Anyo ka pasilek, do lah mambarasiah. Iyo, batua, batua, Mak. Kak. Jadi, taraso di ado cocokkah pandapek Amak jo pandapek urang banyak wadanga, silek pamaga adaik. Iyo. Adaik ka pamaga sarak. Iyo. Sarak pamaga kitab. Iyo. Kalau judo pamaga adaik cocok ka itu? Indak. Ayo indak, ayo. Abih ko, ko dipadia jo kepala sekolah Padang Pariaman jo Kota, iko dipaliaro, eh. Baa ka sudahnyo anak kamanakan awak tu ndak tahu jo adaik. Iyo. Ndak tahu jo sarak. Iyo, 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 iyo. Nyo nan dipagai judo ko, ko ndak jaleh. Ko dapek amak, tarimo kasih pado amak Ketua Tajau Minangkabau khusus Piaman, Iyo. tamasuak kota. Iyo. Iyo batajau-tajau, manapa-napa, baiyo mamolah, bakumpua, mah manjadi jujulo, eh, mah. Iyo, iyo, iyo. Iyo manjadi kunci, eh. Iyo. Iyo ditajau dibuek dulu. Manuruik apo, mah, tajau ko? Dikatokan batajau, yo? Ayo, atau makanan ko batajau lah jaleh, iyo, urang mukue. Batajau. Ado nan lain pado itu. Tajau ko nan makanan ko, seperti makan tajau nak. Sasudah ko basiap-siap, siap Palembang. Ko dulu, sono kini ko dicancang pisang-pisang mudo tu mah. Iyo. Ko waktu dulu kan. Iyo. Sudah tu, tu dagiang saka gitu kan, apo kan. Tu namo e, kalau urang tu dulu tu, batajau namo e, Mak. Iyo. Ba, iyo kan. Iko kan batajau, Mak, eh. Iyo, batajau. Iyo, galombang, Mak. Galombang, Mak. Iyo, galombang. Urang nan batajau lah. Urang nan batajau, iyo. Iyo, kalau urang batajau ko, iyo, Mak. Sini panca ko lah, Mak. Sasudah ko, iyo, galombang, Mak. Iyo, kalau awak caliak, iyo. Tolong ituang tajau saka. Iyo. Alai. Iyo, saka. Iyo. Tu, anu mako, tantan itu. Iyo. Itu pisang. Pisang. Pisang mudo namo e kan. Iyo. Iyo. Pisang, pisang batu kan. Pisang batu, iyo. Iyo. Pisang batu, iyo. Iyo. Alah cocok. Taraso nan tigo tu lah cocok. Iyo, iyo, iyo. Kalau banamo pisang, pisang timbatu, eh. Iyo, batua. Ka goreng adaik harus pisang timbatu. Iyo, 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 iyo. Ko ndak sabantu, ko pisang jantan ndak awak punyo tu. Iyo. Bilo tibo patang ko. Iyo, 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 iyo. Ko yang adaik pisang timbatu. Kok batu yo sandi di sarak. Iyo. Adaik di sarak, sarak. Kan iyo tu lah. Iyo, batua. Iyo batu. Ndak beton doh. Kalau beton tak rumah gadang tu doh lah. Iyo. Jadi sandi yo batu. Sandi apo? Batu kan? Batu, iyo. Hajar Aswad. Batu, eh? Batu, eh? Batu, yo. Batu, yo. Yo, di. Yo. Lanjut. Nan batu. Tu nak sampai kimbana awak doh. Iyo, iyo, iyo. Baliak ka tajau tadi. Jadi, iyo. Iyolah banamo santan. Iyo. Iyo raso santan bakelinting di kambie. Di kambie. Di Piaman donyo di Darek duo tu lah. Ndak ado doh. Iyo. Alai. Sudah santan alai. Tu saka. Saka. Iyo. Ayo soal saka. Iyo. Ayo di Darek. Iyo, Darek. Iyo, iyo, Darek, iyo. Kalau nak bagabuang Darek jo rantau, ndak kawin adaik jo sarak. Cocok. Sudah tu alai. Iyo. Tu, tu, ah? Pisang. Pisang, iyo. Pisang timbatu, iyo. Kalau kami di Piaman, pisang goreng, mako kue adaik ko kami di Piaman pisang timbatu kan. Iyo. Kue adaik misalnyo urang Bondi. Iyo. Harus pisang, pisang timbatu. Kalau Bondi awak ndak sakunik doh. Kini baco ndak mak sakunik dah. Bondi ko silamak putiah di nan janiah antaro suku, lah cocok di perkawinan suku samo suku, datuak samo datuak berkawin, yo putiah jo ati. Putiah silamak, goreng, pisang timbatu. Iyo, iyo, iyo. Ado mak kecek urang lo, yo, iyo tu mak. Iyo. Goreng pisang adaik jo goreng di lapo babeda. Apo dia tu, mak, nak tu terangan. Ko kecek urang, kecek, iyo, kecek urang, iyo. Kecek urang dulu. Kalau pisang goreng di lapau, iyo, inyo ndak putuih doh. Bakambangan. Ndak putuih doh, ndak. Pisang adaik, pisang goreng adaik, iyo, iyo putuih. Aratinyo urang ampek jenih ko lu ado lah disatukan jo 10. Jadi urang ampek jenih dalam kaum, iyo, manyatu, dipimpin dalam kaum, dalam basuku. Batua, batua. Tantang bersilek, Mak, nah. Onyo, sabananyo, kato pernah nan sarik silek ko, Mak. Sarik silek kan. Boleh. Yo. Oh. Yo. Sarik-sarik silek diutamakan dulu, nah. Ado saka. Yo, galombang. Ado garam. Yo. Ado lado. Yo. Tigo pakaro tu harus ado. Sasudah Riak Galombang ko basiap-siap. Hah? Kuro Taji. Kalau manunjuak ni mah, kok kaji pun mah. Yo, dicancang. Iyo. Jadi, anu, Mak, cubo simak dulu, Mak, sampai ka Mak. Yo. Apo nan sakak, apo nan kini ko, oh, lado, apo nan lado ni garam. Ya. Lah, Mak, eh? Ya. Nan tantang silek ko. Ya. Sako salek-silek ko. Ya. Salek-salek, salek-silek ko. Ya. Partamo kini ko lado. Ya. Baa ko lado nan, ya. Ya. Supayo dipadeh dicaliak urang. Iyo, batua. Lah. Baa kini ko garam. Ya. Tarik, eh. Supayo di asin masuak urang, Mak. Iyo, batua. Baa ko sakak nan lagi, eh. Supayo kini ko manih dipanjang, ah. Ya. Tu ado dibali kato mita. Ya. Tu ado dibali tu. Ya. Kato kiasan namonyo garam, asam, garam, lado, tu, sakak. Arti bana kini ko sakak tu pio pamakaian awak, bantuak apo awak, manih dipandang urang. Ya. Di sini panca awak tu rancak. Ya. Kan silap dah tu no. Alai, baa ko pakai asam. Ha, kan, ayo ko ampek pakai ro, eh. Ya. Ko asam ko untuak pancaliak ko, ko tu, ah. Ya. Mancaliak ko untuak pancaliak. Iyo, iyo, batua. Baa bantuak, eh, baa anu, eh. Iyo, batua. Ko meriang ko lah, ko malantang ko lah, ko manumpuak ko lah. Ah, tu tagantuang pado itu. Jadi, kalau mangicuah asam tadi, maho masuk dulu kan. Iyo, batua, eh. Mati, ya. Ya. Ah, jadi, tu pedoman kito ni, eh. Ya. Allah Taala kan punyo ka. Iyo, batua. Usalli taala karim. Dikatokan usalli taala berarti manapo Allah Taala nyo. Baca Allah Taala betul. Itu ado dibali kato mita. Atu tu sari silek. Nan ambo pajai. Iyo, tapi kok ado lo dipajakan sari silek, nan lain tu lo ka bukokan. Iyo, batua. Ah, kok ado dia mak sari silek ni. Ah, cuma ko manunjang. Iyo. Bakecek urang tangah ambo sakak. Iyo. Au be padi, urang pakandang padi di Manci sampai kini. Iyo. Au be engko sakak. Iyo. Dek urang kampuang awak nak mangarati tu, eh. Iyo, iyo lah basikolah tinggi, jadek lai. Iyo, iyo. Iyo profesor nan tantu dinyo, iyo, bupati nyo susujuik, iyo, gubernur susujuik. Iyo. Dibali lah sakak. Iyo. Ndak. Tu nampek gini tadi, iyo, namo tu, baru manih. Iyo. Baru indah alam nangko. Dia barang surga ampek-ampek sudah macam, Mak. Ampek-ampek sudah nyo. Bilanglah ampek-ampek. Bidang apo? Itu sabuik nan ampek-ampek ko. Langkah silek, Uncek. Ha? Ampek. Ah, ado ampek, ado tigo, Mak. Tapi kini kan ampek tu jo. Nan tigo tu jo. Mainkan lah tigo tu lai je kan? Bukan nan di dalam, eh, ndak? Di dalam, eh, ya. Ndak buliah caliak dah. Dia caliak dah. Ah. Terus silek. Ai, baliak nan sakato nan ampek. Sakato kito basamo madanan silek, itu namanya atu tambah langkah silek. Ah, tu. Iyo, itu, ah. Ah, jadi, kalau mamak kan punyo paguruan silek, ya. Ah, namo paguruan silek? Namo silek ambo? Ya. Namo silek guru ambo, Mak, Harimau Dahan. Ah, Harimau Dahan. Ya. Baa kok Harimau Dahan? Itu lo, kalau ado pertanyaan, ya, batanyo, Mak, tantang Harimau Dahan. Ya. Harimau Dahan ko, nan ambo bawa ko katutu nan ambo apoan, ya, ka kaputusan silek ko ka harimau, Mak. Ya. Ka harimau. Iyo. Ha, kan, kaputusan apo? Jadi, main awak katutu, anuan-anuan katutu, urang, mulo ko di dahan. Iyo. Awak bajalan, iyo, langsuang nyo maambua. Iyo, batua. Mako awak ko istilahnyo di tes awak malam-malam. Iyo. Dulu malam-malam, Mak, kito, Mak, iyo, anu ko, basilek ko. Iyo. Asuah tu awak pulang beko lai, ako ado. Salagi aratinyo awak ado bunyi di dahan tadi, mambuan awak. Kalau tidak, awak kini kan, misalkan dulu, lah satangah luluih, Bu. Luluih dari mak. Itu apa, he, mungkin. Ya. Kanai bae misalnyo, kok kanai bae, ya. Kanai itu, kanai di kaki apa, bulu kan. Ya. Atu tu bangga, Mak. Ya. Bangga. Ya. Bangga-bangganyo tu, arti luluih je nyo, Mak. Ya. Kurai taji. Oh, tu kanai, mau ni bukan kanai. Kok kanai di kaki, berarti luluih je, Mak. Ya. Dia bangga, anu, oh, harimau tadi. Baa kato harimau dahan tadi, jadi silek awak dulu biaso di rimau. Baa ko lah di rimau, dia mudah tu lo awak nan kimat di itu. Tu namo, di dahan tingga. Iyo. Ado lo urang buek harimau jo di Mulalok. Mulalok. Mulalok dia nunyo. Iyo. Ado jo kan banyak anu tu. Jalur-jalur tu. Ado namo judul kaduo kini ko, Kuciang Tidur. Iyo, batua. Kan maju tu. Manuruik sasaran. Manuruik sasaran masing-masing. Nah, itu. Nan ambo parajai gitu. Ya. Itulah. Ya. Basaleh puntuang. Ya. Puntuang ya, puntuang kan, puntuang. Sudah saleh puntuang tadi, lah tabaka puntuang tu. Aia dalam katiak ko, awak baju tasau itam, wantaan puntuang tadi ka mamak ko, contoh. Mako lah tilah anu tu, manggapi-gapi lah, puntuang tadi, kena kaki, kena apo nyo. Ambo anu. Tapi masih kanai di puntuang tu, tu anu, tu masih kanai. Iyo, batua. Anu lah, itu kes awak bakato tu terakhir. Terakhir awak kini ko manuntut ilmu tantang pado anu keh, tantang pado jando di silek. Sudah tu, awak lah malam, mungkin di tes di mau. Antah baa lo, nak tahu lo dah. Ka gaik Allah Taala tu nak tahu. Iyo. Iyo. Tu, iyo. Oh, di guru ambo. Apo, Mak? Dek itu silek basa busuak. Iyo. Dek Ketua Umum Tajau. Iyo. Piaman, ko lah Piaman, iyo, bukan Padang Pariaman. Iyo. Sabab lah masuak Kutaji. Iyo. Ko Piaman, silek urang Piaman. Iyo. Kalau Padang Pariaman tu kabupaten lah. Iyo. Jadi, tu basa busuah, iyo, bapanda bapusaro, iyo, panda basaro tapek, kok batali dapek dijinjiang, iyo, diri batampuak bajinjiang. Jaleh samo suai. Iyo. Jadi, dari muncak generasi yang kesekian, iyo, ka ateh sampai ke si Burhanuddin. Iyo, iyo, iyo. Betul. Jadi, potong saketek, iyo, sudah di muncak ka ateh sia. Sangama talok dulu. Di ateh ambo. Ya, Mak Danu. Nah, ambo di ateh ambo kini ko Mak Jano. Ya. Sudah di ateh Mak Jano, Mak Arun. Ya. Di ateh Mak Arun kini ko Mak Nakodo. Ya. Tigo tu nan salalu ambo ni. Kata-kata tu, tu banyak lampia tu, tu kan. Ya. Itu nama. Di guru gadang ambo kini ko guru anu nama Mak Nakodo. Oh, ya. Lah, kalau simak dulu mari. Sudah tu tu, Mak Nakodo ko ado nan murid eh. Mak Jano, Mak Arun. Ya. Anak Mak Arun tu ko ado nan murid eh, Mak Jano. Mak Jano tu ado murid awak. Tu ado dia kan. Ya. Tangah sampai tu dia kata-kata tu banyak kata. Ya, banyak, ya. Jadi, tu ni kini ko buek nan Nakodo Harun Jano tu mah, itu tu hal buek kini di sanggar ambo buek tu. Iya. Di sanggar di kini tu. Sanggar letak Nakodo Jano tu. Cilek mudahan ka. Iya. Anak sanggar Nakodo Jano. Baa ko. Tu tanyo baa ko Nakodo Jano. Cik Burhanuddin. Ya. Ciek lai, Ketua Umum Tajau. Ya. Tantang silek. Ya. Tantang Sasudah Simpang Tigo ko basiap-siap. Dan masalah khalifah silek kan lah jaleh nangkodo-nangkodo kan. Iya, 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 iya. Masalah khalifah sarak, eh. Iya. Di Ampu Tinggi sia nan bakubua sinan. Oh, nan khalifah, eh? Iyo lah, mana khalifah surau. Iyo, khalifah. Oh, banyak, Mak. Nan sayang itu, nan dah Mak Danu, maso itu, Iya, Mak. Maso seperti Mak Danu, apokah sayang jo Syekh Tuanku Mak Yatim? Hah? Oh, Tuanku Mak Yatim tu, Mak, tu guru di sano tu, Mak, jatuah tu, Mak. Indak, ko surau tu, Iyo, surau. Kan sayang, iyo, batua. Itu Syekh itu. Iyo, Syekh, iyo, itu. Syekh tantang surau. Tu mantap. Itu mana tu, Mak? Sudah Tuanku Mak Yatim, Iya. Di maso itu tu lahia lah anak murid nan banyak. Iya, iya. Tasabuiklah duo anak murid kiramaik, Ungku Saliah Kiramaik. Iya, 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 iya. Ungku Saliah tu pernah mangaji di surau tu, Mak. Iya, itu. Surau Kalampean namo, Mak. Di kampuang ambo tu, oh, ketua. Ya. Surau Kalampean tu. Jadi, bantuak itulah, wahai penonton yang ado di bumi Allah, tantang silek Minangkabau Piaman nan punyo, bayang jo Syekh sampai ka si Burhanuddin. Mantap, iyo bana tu, ya. Iyo, kalau ndak baraja iko, iyo tahu jo surau. Kalau ka basilek, ndak jaleh ka surau jadi cakak, ya. Iyo, iyo, Mak, betul, Mak. Betul. Itu bana silek ko namo, eh, ka bahagia ka diri kito. Iya. Paga deh, mohon, mohon, mohon. Jadi, untuk samantaro Ketua Umum, Ya. supayo kalau saran ambo kapado manusia nan banyak ingin baraja silek nan sasuai jo sarak jo adaik, Iya, Mak. Ayo ka Piaman. Tamui Ketua Tajau Umum. Iko urang, eh. Ayo. Ambo namo, eh, sabagai tatunjuak dek urang namonyo, Ketua Umum di Tujuah Koto Lamo. Ketua Umum ambo. Jadi namo ambo Muncak Mili. Panggil sahari-hari Muncak. Ado urang Sumagadang awak, urang Metek, banyak urang Metek Mili. Tapi mohon awak di KTP ambo ko Ramli ko. Tapi nan panggil sahari-hari Muncak Mili atau kini ko Metek Mili. Itulah nan ambo istilahnyo, nan ambo katahui namo pun. Jadi nan silek ko namo ulang baliak namonyo, arti tu mah seni panca silat. Anak ma kato ka seni, ma kato ka panca, ma silat. Kalau seni panca, kalau realiti nan seni panca ko rancak ditonton urang, rancak dipandang urang, itu seni panca namonyo tu. Nan silat antaro kito ka kawan. Artinyo, contoh aja kito ka mamak, ka kakak ambo ko. Artinyo ka kakak ambo ko, kalau anyo kakak ambo batua dari ambo. Nak jan basilek, mana tu? Tu mana silaturahmi gitu. Rancak sudah batunanyo. Tapi alhamdulillah tuntuang selanjutnya, lanjutlah silek ko ne sataruih pamintaan ambo. Sasudah Cubadak Aia basiap-siap kayu balang. Ali ulama nan di surau, Ya. jo niniak mamak manyatu, Ya. kok tahu ali ulama iko silek, inyo ka paga adaik ko ah. Ya. Niniak mamak ko ndak tahu, silek ka paga adaik. Ya. Ko ndak ado silek, adaik ndak tapaga, sarak runtuah. Batua. Iyo, iyo, mantap, Mak. Mantap, Kak, mantap, Kak. Jadi, batua. Good, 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 good. Mantap. Batua itulah, cubolah caliak silek kami di Piaman. Ya. Ko batanjo baru ko, ah. Selanjutnya gambar ko, itulah adiak-adiak ambo, mamak-mamak ambo, niniak mamak jo ulama lah duduak di laga ka basilek. Ayo, tolong, ya. Tontonan urang silek dakekan lah, ya lah. Kayu Malam. Sasudah Kayu Malam, basiap-siap Ampulu Tinggi, Ari Manahan.